Дюкуска курака энтеровирусная инфекция билетенне. Отутус нюменде оскулага алын сюек класс юренетчилере бир дилен өсө түйет оскулага онны үз оғы хуянгар гыры барын туынан лаборатория чинчиите көддөддө. Роспотребнадзор санитарно-эпидемиологическая бериберке оңордо туанна хүйрө хого тәлектелергер профилактическая тәрәһіні ытарга сурудактатылар. Балыганне хайдаган беге корреспондент Нюргуяна Егорова билисте. Губинский округ Юсаскула Барта Никитигар вирус Тархамата Биллер, Хотутус Нюмерде Оскула Гантер вирус, на инфекции на Бесу Гарита, Мантан Сарахтуру на Нариха Толору Билделик, вирус на Сутулу Толору Врастар, Контролга Лудар. Букунья Оскула Галан Сюхюх Кластар Гаула Витар Вон Тос Класка Юрах Бенденикелы Тохтантурар, Бюгин Сарсен, Юрах Кахатгар, дезинфекция Итлыга. Это понедельник, там набитых толхан, бахого дюбта, бендюбта, понедельник, там юринки набрают. Ола так бастыгы А-класс, бидек, гэльдебе тоғы, тоқ көрс лечения айхын тоқары пока юримек колорылдыр, онда тоқ брастыр кетайын көрелдір. Роспотребнадзор тутам уняхытан мерелері ылла. Күннете ғырыны кетайын көрюй, уйрақ күхаларгар, ухуянларга, эпидемияны утары режимі күйірдер үлі ұтылдар. Оту тақсы, сон сәттес, бәхес, школаларга, оны тағынан национальный гимназияға, онна бирдилен оға ухуянларгар әме бирди икили случай бәлетінер. Хас күнайы сарсырда оғыны группаға кирелігіне кәтен көрәхін, тириттін көрелілер, бүкемейін көрелілер, қырадағаны туму ұрыны бәлетінер болағына оғыны группаға келдер бәттер, жетілер төттір ұйталар. Онна терапевттерге тұхайын ұтым әтә ұлжыбыт оғыны оғы терапевттер олық ағалыман. Энтеровирусная инфекция күхін күхін өрі тарғанар вирус. Сүрінен 3-6 састақ оғылыр сұтылалар, бастан ұта ОРВИ, грипп, ИСР-тін күрді кейрер, кейхи әтін температурата тақсар. Жокускайга сүрбәбе соға ғырыйда, бүкінгі эпидемия білетен бәд. Келін аға ұндың мандың сұмыға информациялар балдар, жөнеді үксін паникалаталар, онан білгі официалында бұ тақсан бұд министерсті бә өттіптен аңара тұра бұл, жұту бүгін қолыбыра мейінгір көкөй, мейін гидырыда бияқа суық тені темеді. Энтеровирусная инфекция билетен бит оскулаларгар, хуяннаргар, гигиена, онна эпидемиология кина, дезинфекция ытыга. Нюргуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидение, Джакускай.